Wan Anu Brothers. A nyun kaseko sensatie onder leiding fu Etje Walker e seki kondre. A fosi CD fu a nyun grupu disi, Kon na Doro, Verklaring. Dati na a nen fu a wroko disi. Wan CD nanga neigi stampu wroko, soleki Na Yu Baka De Taki Sani, Prisiri, Huichelaars, Aisa, Luwangu, Liba fu Tin Pasi, Den Ingi fu Sranan Liba, Den Karimi nanga Adumakama. Wan Anu Famiri CD Verklaring nanga den sten fu Etje Solo Walker, Kera, Winta nanga Sheitje. CD yu kan feni na CD Man Belmer, tapu den woyo dei na Ganzenhoef nanga Poortje. Ala den pokuman fu Wan Anu Famiri, Bas Abo, Jersey Kulturu Surinaamse Shop Suriname, bij Radio SRS. Ik heb er geen moeite mee met al die Wan Anu Brothers, gi ala yu prisiri, verjaarsoso nanga orgadansi, yu e boek a band, +31 616 605 944, Missy Levant nanga Etje Solo Walker, tapu +31 686 457 355. Wan Anu Brothers.